Pennod 5. Os pecha dyn a chlywed llais llw, ac yntau yn dyst, naillai yn gweled a'i yn gwybod, oni fy nega, yna fe a ddwg ei anwiredd. Os dyn ac yffwrdd a dim aflan, pa un bynnag a'i byrgyn bwystfil aflan, a'i byrgyn anifail aflan, a'i byrgyn ymlusgiad aflan, bod y peth yn guddiedig oddi wrtho ef, aflan ac euog yw efe. Neu pan gyffyrddo ag aflendid dyn, pa aflendid bynnag iddo, hwn y bydd efe aflan o'i blegyd, a'r peth yn guddiedig rhagddo, pan gaffo wybod, yna euog yw. Neu os dyn a dwng gan dreithi ar gwefusau ar wneithu'r drwg, neu wneithu'r da, beth bynnag a dreitho dyn trwy lw, a'r peth yn guddiedig rhagddo, pan gaffo efe wybod, euog yw o un o hyn. A phan fyddo efe euog o un o hyn, yna cyffesed yr hyn y pechodd ynddo, a dyged i'r arglwydd ei offrwm dros gamwedd am ei bechod hwn y bechodd, sef benyw o'r praidd, oen neu fyn gafr yn aberth dros bechod, a gwnaed yr offeiriad gymod drosto am ei bechod. Ond os ei law ni chyrraedd werth oen, dyged i'r arglwydd am ei gamwedd hwn y bechodd, ddwy dirtir, neu ddau giw colomen, yn aill yn aberth dros bechod a'r llall yn boeth offrwm. A dyged hwynt at yr offeiriad ac offrymed efe hwn sydd dros bechod yn gyntaf, a thored ei ben wrth ei wegil, ond na thored ef ymaith. A theinelled o waed yr aberth dros bechod ar ystlys yr allor, a gwasger yr rhan arall o'r gwaed wrth wylod yr allor. Dyma aberth dros bechod. Ar ail a wna efe yn offrwm poeth, yn ôl y ddefod, a'r offeiriad a wna gymod drosto am ei bechod, hwn a bechodd, am a ddeir iddo. Ac os ei law ni chyrraedd ddwy dirtir neu ddau giw colomen, yna dyged hwn a bechodd ei offrwm o ddegfed ran effa o beilliaid yn aberth dros bechod, na osoded olew ynddo, ac na rodded thys arno, canes aberth dros bechod yw. A dyged hynny at yr offeiriad, a chymered yr offeiriad ohono lonaid ei law yn goffadwriaeth, a llosged ar yr allor fel ebyrth tanllyd i'r arglwydd. Dyma aberth dros bechod. A gwnaed yr offeiriad gymod drosto ef am ei bechod a bechodd efe yn un o'r rhai hyn, a maddeir iddo, a bydded i'r offeiriad y gweddill megis o'r bwyd offrwm. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, os gwna dyn gamwedd a phechu trwy amryfusedd yn y pethau a gysegrwyd i'r arglwydd, yna dyged i'r arglwydd dros ei gamwedd, hwrdd perffaith gwbl o'r praidd, gyda thbris di o siclau arian, yn ôl sicil y gysegr, yn aberth dros gamwedd. A thaled am y niwed a wnaeth yn y peth cysegredig, a'r chodded ei 5 ran yn ychwaneg ato, a'r chodded ef at yr offeiriad, a gwnaed yr offeiriad gymod drosto a hwrdd yr offrwm dros gamwedd, a maddeir iddo. Ac os pecha enaid a gwneithir yn erbyn gorchmynion yr arglwydd, ddim o'r hyn ni ddylid ei gwneithir, na wyddau, eto euog fydd, a'i anwiredd a ddwg. A dyged hwrdd perffaith gwbl o'r praidd gyda thbris di at yr offeiriad, yn offrwm dros gamwedd, a gwnaed yr offeiriad gymod drosto am ei amryfusedd, ac am gymerodd efe, ac yntau heb wybod, a maddeir iddo. Aberth dros gamwedd yw hyn, camwedd a wnaeth yn ddi-au yn erbyn yr arglwydd. Pennod 6. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, os pecha dyn a gwneithir camwedd yn erbyn yr arglwydd, a dywedyd celwydd wrth ei gymydog am yr hyn a rodded ato i'w gadw, neu am yr hyn yr choddes efe ei law, neu yn yr hyn trwy drawster a ddygodd efe, neu yn yr hyn y twyllodd ei gymydog, neu os cafodd beth gwedi ei golli, a dywedyd celwydd amdano, neu dyngu yn anudon, am ddim o'r holl bethau a wnelo dyn, gan bechu yn ddynt, yna, am iddo bechu a bod yn euog, bydded iddo roddi yn ei ôl y trais a dreisiodd efe, neu y peth a gafodd trwy dwyll,
neu y peth a adawyd i gadw gydag ef, neu y peth wedi ei golli a gafodd fe, neu beth bynnag y tyngodd fe anidon amdano, taled hynny erbyn ei ben, a chwaneged ei 5 ran ato. Ar y dydd yr offrymo dros gamwedd, rhodded ef i'r neb a'i piau. A dyged i'r arglwydd ei offrwm dros gamwedd, hwrdd perffaith gwbl o'r praidd, gyda'r bris di yn offrwm dros gamwedd at yr offeiriad, ac wnaed yr offeiriad gymod drosto ger bron yr arglwydd, a maddeuir iddo am ba beth bynnag a wnaeth i fod yn euog ohono. Llefarodd yr arglwydd hefyd wrth Moses gan ddywedyd, gorchymyn i Aaron ac i'w feibion gan ddywedyd, dyma gyfraith y poeth offrwm. Poeth offrwm yw, oherwydd y llosgi ar yr allor ar hyd y nos, hyd y bore, a thân yr allor ac yn eir arni. Gwisged yr offeiriad hefyd ei lieinwys gamdano, a gwisged lodrau lliain am ei gnawd, a choded y lludw lle rysodd y tân y poeth aberth ar yr allor, a gosoded ef ger llaw'r allor. A diosged ei wisgoedd a gwisged ddillad eraill, a dyged allan y lludw i'r tu allan i'r gwersyll i le glân. A chyneuer y tân sydd ar yr allor arni, na ddiffoded, ond llosged yr offeiriad goed arni bob bore, a threfned y poeth offrwm arni, a llosged wer yr aberth hedd arni. Cyneuer y tân bob amser ar yr allor, na ddiffoded. Dyma hefyd gyfraith y bwyd offrwm. Dyged meibion Aaron ef ger bron yr arglwydd o flaen yr allor, a choded ohono yn ei law o beilliaid y bwyd offrwm, ac o'i olew, a'r holl thys yr hwn fydd ar y bwyd offrwm, a llosged ei goffadwriaeth ef ar yr allor, yn arogl peraidd i'r arglwydd. A'r gweddill ohono a fwyty Aaron a'i feibion yn groiw y bwytau'r ef, yn y lle sanctaidd o fewn cynteddfa pabell y cyfarfod y bwytânt ef. Na phober ef trwy lefain. Rhoddais ef yn rhan iddynt o'm haberthau tanllyd. Peth sanctaidd i olaf yw hyn, megis yr aberth dros bechod, a'r aberth dros gamwedd. Pob gwriw o blant Aaron a fwytânt hyn, deddf dragwyddol fydd yn eich cenedlaethau am aberthau tanllyd yr arglwydd, pob un ag yffyrddo a hwynt fydd sanctaidd. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, dyma offrwm Aaron a'i feibion, yr hwnna offrymant i'r arglwydd ar y dydd yr eneini'r ef. 10 ran effa o beilliaid yn fwyd offrwm gwastadol, ei hanner y bore a'i hanner brynhawn. Gwneler ef trwy olew mewn padell, yna ydygu ef i mewn wedi ei grasu, ac offryma ddarnau y bwyd offrwm wedi ei grasu yn arogl peraidd i'r arglwydd. Ar offeiriad o'i feibion ef, yr hwnna eneinir yn ei le ef, gwnaed hyn trwy ddeddf dragwyddol, llosger y cwbl i'r arglwydd, a phob bwyd offrwm dros yr offeiriad a fydd wedi ei losgi oll, na fwytau'r ef. Llefarodd yr arglwydd hefyd wrth Moses gan ddywedyd, llefara wrth Aaron ac wrth ei feibion gan ddywedyd, dyma gyfraith yr aberth dros bechod. Yn y lle y lleddir y poeth offrwm, y lleddir yr aberth dros bechod ger bron yr arglwydd, sanctaidd i olaf yw fe. Yr offeiriad a'i hoffrymo dros bechod a'i bwyty, yn y lle sanctaidd y bwytau'r ef, yng nghenteddfa pabell y cyfarfod. Beth bynnag ag yffyrddo a'i gig ef, a fydd sanctaidd, a phan deuneller o'i waed ef ar ddilledyn, golch yn y lle sanctaidd yr hyn y teinellodd y gwaed arno. A thorer y llestyr pridd y berwer ef ynddo, ond os mewn llestyr pres y berwyr ef, ysgwrier a golcher ef mewn dofr. Bwytaed pob gwriw ymysg yr offeiriaid ef, sanctaidd i olaf yw fe. Ac na fwytaer un offrwm dros bechod, yr hwn y dyger o'i waed i babell y cyfarfod, i wneithi'r cymod yn y lle sanctaidd, ond llosger mewn tân. Pennod 7. Dyma hefyd gyfraith yr offrwm dros gamwedd, sanctaidd i olaf yw. Yn y man lle y lladdant y poeth offrwm,
y lladdant yr aberth dros gamwedd, a'i waed a denella fe ar yr allor o amgylch. A'i holl wer a offryma fe ohono, y gloren hefyd a'r weren fol. A'r ddwy aren, a'r gwer fyddo arnynt hyd y tenewyn, a'r rhwyden oddi ar yr afu, ynghyd ar arenau, a dyn fe ymaith. A llosgedd yr offeiriad hwynt ar yr allor, yn aberth tanllid i'r arglwydd, aberth dros gamwedd yw. Pob gwrw ymysg yr offeiriaid a'i bwyty, yn y lle sanctaidd y bwytair ef, sanctaidd olaf yw. Fel y mae yr aberth dros bechod, felly y bydd yr aberth dros gamwedd. Un gyfraith sydd iddynt, yr offeiriad yr hwnawna gymod ag ef, a'i piau. A'r offeiriad a offrymo boeth offrwm neb, yr offeiriad ag a'i ffiddo ei hun groen y poeth offrwm a offrymodd fe. A phob bwyd offrwm a graser mewn ffwrn, a'r hyn o llawneler mewn padell, neu ar radell, fydd eiddo'r offeiriad a'i hoffrymo. A phob bwyd offrwm wedi ei gymysgu trwy olew neu yn sych, a fydd ei holl feibion Aron, bob un fel ei gilydd. Dyma hefyd gyfraith yr ebyrth hedd a offryma fe i'r arglwydd. Os yn lle diolch yr offryma fe hyn, offrymed gyda'r aberth diolch deisenau croew, wedi ei cymysgu trwy olew ac afrllad croew, wedi ei hiro ag olew, a ffeilliaid wedi ei grasu yn deisenau, wedi ei cymysgu ag olew. Heblaw'r teisenau, offrymed fara lifeinllyd yn ei offrwm gyda'i hedd aberth o ddiolch. Ac offrymed o hyn un dorth o'r holl offrwm, yn offrwm dyrchafael i'r arglwydd, a bydded hwnnw eiddo'r offeiriad a deinello waed yr ebyrth hedd. A chig ei hedd aberth o ddiolch a fwytair y dydd yr offrymir ef, na adawer dim ohono hyd y bore. Ond os a dduned neu offrwm gwirfodd fydd aberth ei offrwm ef, y dydd yr offrymo fe ei aberth, bwytaer ef, a thrannoeth bwytaer yr hyn fyddo yn weddill ohono. Ond yr hyn a fyddo o gig yr aberth yn weddill y trydydd dydd, llosger yn tân. Ac os bwytair dim o gig offrwm ei ebyrth hedd ef o fewn y trydydd dydd, ni byddi'r bodlon i'r hwnna ei hoffrymo ef, ac nis cyfrifir iddo, ffieedd beth fydd, a'r dyn a fwyty ohono, a ddwg ei anwiredd. A'r cig ag yffyrddo a dim aflan ni fwytair, mewn tân y llosgir ef, a'r cig arall, pob glân a fwyty ohono. A'r dyn a fwytao gig yr hedd aberth, yr hwnna berthyn i'r arglwydd a'i aflendid arno, torri'r ymaith y dyn hwnnw o fysg ei bobl. Ac os dyn ag yffwrdd a dim aflan, sef ag aflendid dyn, neu ag anifael aflan, neu ag un ffieithbeth aflan, a bwyta o gig yr hedd aberth, yr hwnna berthyn i'r arglwydd, yna a torri'r ymaith y dyn hwnnw o fysg ei bobl. Llefarodd yr arglwydd hefyd wrth Moses gan ddywedyd, llefara wrth feibion Israel gan ddywedyd, na fwytewch ddim gwer eidion, neu ddafad, neu afr. Eto, gwer byrgyn, neu wer ysglyfaeth a ellir ei weithio mewn pob gwaith, ond gan fwyta na fwytewch ef. Oherwydd pwy bynnag a fwyta o wer yr anifael o'r hwn yr offrymir aberth tanllid i'r arglwydd, torri'r ymaith yr enaid a'i bwytao o fysg ei bobl. Na fwytewch chwaith ddim gwaed o fewn eich cyfaneddau, o'r eiddo aderyn nac o'r eiddo anifael. Pob enaid a fwytao ddim gwaed, torri'r ymaith yr enaid hwnnw o fysg ei bobl. Ar arglwydd a lefarodd wrth Moses gan ddywedyd, llefara wrth feibion Israel gan ddywedyd, y neb a offrymo ei aberth hedd i'r arglwydd, dyged ei rodd o'i aberth hedd i'r arglwydd. Ei ddwylo a ddygant ebyrth tanllid yr arglwydd, y gwer ynghyd â'r barwyden a ddwg fe, y barwyden fydd i'w chyhwfannu yn offrwm cyhwfan ger bron yr arglwydd, a llosged yr offeiriad y gwer ar yr allor, a bydded y barwyden i Aron ac i'w feibion. Rhoddwch hefyd y balfais ddeau yn offrwm dyrchafael i'r offeiriad, o'ch ebyrth hedd.
hwn o feibion Aron o ffrymo waed yr ebyrth hedd a'r gwer, bydded iddo ef yr ysgwyddo gddeau yn rhan. Oherwydd parwyden y cyhwfan ac ysgwyddo gyda'r chafael, ac ymerais i gan feibion Israel o'i hebyrth hedd, ac ei rhoddais wynt i Aron yr offeiriad, ac i'w feibion, trwy ddeddf dragwyddol oddi wrth feibion Israel. Hyn yw'r rhan eneiniad Aron ac eneiniad ei feibion, o ebyrth tanllyd yr arglwydd yn y dydd yn nesaodd fe hwynt i offeriadu i'r arglwydd. Hwn a orchmynodd yr arglwydd ei roddi iddynt, y dydd yr eneiniad fe hwynt allan o feibion Israel, trwy ddeddf dragwyddol, trwy ei cenedlaethau. Dyma gyfraith y poeth offrwm, y bwyd offrwm, a'r aberth dros bechod, a'r aberth dros gamwedd, a'r cysegriadau, a'r aberth hedd. Hon a orchmynodd yr arglwydd wrth Moses ym mynydd Sinai, yn y dydd y gorchmynodd fe i feibion Israel offrymu ei hoffrymau i'r arglwydd yn anialwch Sinai. Pennod 8. A llefarodd yr arglwydd wrth Moses gan ddywedyd, cymer Aron a'i feibion gydag ef a'r gwisgoedd, ac olew yr eneiniad a bustach yr aberth dros bechod, a 2 hwrdd, a chawell y bara croew, a chasgl yr holl gynulleidfa ynghyd i ddrws pabell y cyfarfod. A gwnaeth Moses fel y gorchmynodd yr arglwydd iddo, a chasglwyd y gynulleidfa i ddrws pabell y cyfarfod. A dywedodd Moses wrth y gynulleidfa, dyma'r peth a orchmynodd yr arglwydd ei wneithir. A Moses a ddig Aron a'i feibion ac a'i golchodd hwynt a dofr, ac fe aroddes amdano ef y bais, ac a'i gwregysodd ef ar gwregys, ac a wisgodd y fantell amdano, ac aroddes yr effod amdano, ac a'i gwregysodd a gwregys cywraint yr effod, ac a'i cuodd amdano ef. Ac fe osododd y 2 froneg arno, ac aroddes yr Urim a'r Thwmim yn y 2 froneg. Ac fe osododd y meitr ar ei ben ef, ac osododd ar y meitr ar ei dalcen ef y dalaeth aer, y goron sanctaidd, fel y gorchmynasau'r arglwydd i Moses. A Moses a gymerodd olew yr eneiniad ac a eneiniodd y tabernacl ar hyn oll oedd ynddo, ac a'i cysegrodd hwynt. Ac a deinellodd ohono ar yr allor 7 waith, ac a eneiniodd yr allor a'i holl lestri, a'r noi hefyd a'i throed i'w cysegru. Ac fe adwalltodd o olew'r eneiniad ar ben Aron, ac ei heneiniodd ef i'w gysegru. A Moses a ddig feibion Aron, ac a wisgodd beisiau amdanynt, a gwregysodd hwynt a gwregysau, ac a osododd gapiau am ei pennau, fel y gorchmynasau'r arglwydd wrth Moses. Ac fe a ddig fustach yr aberth dros bechod, ac Aron a'i feibion aroddasant ei dwylo ar ben bustach yr aberth dros bechod. Ac fe a'i lladdodd, a Moses a gymerth y gwaed, ac a'i rhoddes ar gyrn yr allor o amgylch a'i fus, ac a burodd yr allor, ac a dywalltodd y gwaed wrth waelod yr allor, ac a'i cysegrodd hi i wneithu'r cymod arni. Fe a gymerodd hefyd yr holl wer oedd ar y perfedd, a'r rhwyden oddi ar yr afu, a'r 2 aren a'i gwer, a Moses a'i llosgodd ar yr allor. A'r bustach a'i groen a'i gig a'i fiswael, a losgodd fe mewn tân o'r tu allan i'r gwersyll, fel y gorchmynasau'r arglwydd wrth Moses. Ac fe a ddig hwrdd y poeth offrwm, ac Aron a'i feibion a osodasant ei dwylo ar ben yr hwrdd, ac fe a'i lladdodd, a Moses a dinellodd y gwaed ar yr allor o amgylch, ac fe a dorodd yr hwrdd yn ei ddarnau, a llosgodd Moses y pen, y darnau a'r gwer. Ond y perfedd a'r traed a olchodd fe mewn dofr, a llosgodd Moses yr hwrdd oll ar yr allor. Poeth offrwm yw hwn, i fod yn arogylperaidd ac yn aberth tanllyd i'r arglwydd, fel y gorchmynodd yr arglwydd i Moses. Ac fe a ddig yr ail hwrdd, sef hwrdd y cysegriad, ac Aron a'i feibion a osodasant ei dwylo ar ben yr hwrdd, ac fe a'i lladdodd, a Moses a gymerodd o'i waed ac a'i rhoddes ar gwr isaf clust ddeau Aron, ac ar fawd ei law ddeau,
ac ar fawd ei droed deau. Ac efe a ddig feibion Aron, a Moses ar oes o'r gwaed ar gwr isaf ei crys ddeau, ac ar fawd ei llaw ddeau, ac ar fawd ei troed deau, a theinellodd Moses y gwaed ar yr allor oddi amgylch. Ac efe a gymerodd hefyd y gwer, a'r gloren, a'r holl wer oedd ar y perfedd, a'r rhwyden oddi ar yr afu, a'r ddwy aren a'i braster, a'r ysgwyddog ddeau. A chymerodd o gawell y bara croew, yr hwn oedd ger bron yr arglwydd, 1 deisen groew, ac 1 deisen o fara olewedig, ac 1 afrlladen, ac ei gosododd ar y gwer, ac ar yr ysgwyddog ddeau. Ac aroddes y cwbl ar ddwylo Aron, ac ar ddwylo ei feibion, ac ei cyhwfanodd hwynt yn offrwm cyhwfan ger bron yr arglwydd. A Moses ei cymerth oddi ar ei dwylo hwynt, ac ei llosgodd ar yr allor ar yr offrwm poeth. Dyma gysegriadau o arogl peraidd, dyma aberth tanllyd i'r arglwydd. Cymerodd Moses y barwyden hefyd, ac ei cyhwfanodd yn offrwm cyhwfan ger bron yr arglwydd. Rhan Moses o hwrdd y cysegriad oedd hi, fel y gorchmynasau yr arglwydd wrth Moses. A chymerodd Moses o olew yr eneiniad, ac o'r gwaed oedd ar yr allor, ac ei tynellodd ar Aron, ar ei wisgoedd, ar ei feibion hefyd, ac ar wisgoedd ei feibion ynghyd ag ef, ac efe a gysegrodd Aron a'i wisgoedd, a'i feibion hefyd, a gwisgoedd ei feibion ynghyd ag ef. A dwedodd Moses wrth Aron ac wrth ei feibion, berwch y cig wrth ddrws pabell y cyfarfod, ac yno bwytewch ef, a'r bara hefyd sydd anghawell y cysegriadau, megis y gorchmynais gan ddwedyd, Aron a'i feibion a'i bwyty ef. Ar gweddill o'r cig ac o'r bara, a losgwch yn tân. Ac nac ewch dros 7 niwrnod allan o ddrws pabell y cyfarfod, hyd y dydd y cyflawner dyddiau eich cysegriadau, oherwydd 7 niwrnod y bydd efe yn eich cysegri chwi. Megis y gwnaeth efe heddiw, y gorchmynodd yr arglwydd wneithir i wneithir cymod drosoch. Ac arhoswch wrth ddrws pabell y cyfarfod 7 niwrnod, ddydd a nos, a chedwch wyliadwriaeth yr arglwydd, fel na byddoch feirw, canes fel hyn ymgorchmynwyd. A gwnaeth Aron a'i feibion yr holl bethau a orchmynodd yr arglwydd trwy law Moses.